Churachandpur Relief Camp li zingkum chikonao thihaisāda mina sākathat phenhaira. Ningkakrik leihaira. TKS eina WTR na thānda Ukhrul Headquarter li hangmatida kathurka Naga Republic Day mayonhaira. Naga Solution atam kazang NSCN li kaphen mangayimana, chi Indian sorkarwui pāngli khaleina da GPRN kathāna Keo Dukhuna hānghaira. Leikhayang athor. Aja Tangkhul Express TV wui pao aya clear kru ina pāmilei, paobing meisaina nganāngarumsa. Churachandpur Relief Camp li zingkum chikonao akha thihaisāda mina sākathat phenhaira. Relief Camp li kapam class 2 katamnao shanao thihai kasā Pemthang ngayā sailong katheina da hānga. Nao chi Pemthang ngazin pung 6 maikha shikhawui eina masamphangla leikasāna. Ali samkaphang tharan kahungli khamā kasā, phasāli ashee tak kasāya da hānga. Mawon sākahai nao chiwui ava avā kala Zomi Mothers Association zangda longnaobingna otshot chi khangachā athit maningmana mi khayum otsakna jihaira. Chiwui vang Protection of Children from Sexual Offences Act wui azingli police case thāsanghaira. Nao china tamkasā worshimwui Marked Academy wui headmistress Linda Chamhingjingna otshot chili khanga kala kakhanang phongshokta, shimkhurli kakhanang phungngarumda lei da chānpao miya. Zomi Mothers Association na otshot chili condemn sāda ithumwui society li chikathā crime against humanity li sākazi maleiluiranu kaji seihā phongshoka. Vaiphei Association na otshot chi inhumane murder na jihaira. Kashong kharang otsak chi police na makup makailāk eina phāshokmida shimkhurli mashun sāmi khavai pohaira. Tangkhul Katamnao Saklong eina GPRN Wung Tangkhul Region na thānda hangmatida kathurka Naga Republic Day Ukhrul Headquarter li mayonhaira. Wino Bazar li khalei ngareophungli khuikāda angarān angayei chili NSF President Midovi Rihi na maso sāmi, NSEM wui President Angteshang Maring na khayāwo sāmi, kala Ukhrul CAO WTR NSCN GPRN Captain Retired Samson Jajo na presidential speech miya. Angarān angayei chili march past zatchitheida worshim contingent 33 na sharuk khuikāya, kala Captain Among na march past wui parade commander sāmiya. Midovi Rihi na TKS li ningkashi khami eina ngasoda TKS hi NSF wui unit 17 wui ngachaili malingmeithui kaji unit akhali zanga da hānga. Zingkum 76 ngararā kahaiwui thotchan pheikhaung eina ngasoda shokrada khalei khanuithotbingli katomchingda Naga malingmei khavai kasatsanga. Hangmatida kathurka Naga Republic Day khamayon chili Tangkhul Naga Long, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Naga Wungnao Long wui President bing kala Tangkhul Longnaobingwui President bingla vāzanga. Hangmatida kathurka Naga Republic Day mayonda Government of the Republic of Nagalim wui President Keo Dukhu na yaruili chānpao mishokhaira. Naga Republic Day hi indigenous bingwui ningkhān mashunli khayākashi international political system kala ethics li athishurda ithumwui sorkar kasem machut ngasāya kaji hānga. Varena khami mashun kala sovereign rights li pheisinda national principles azingli zatvā khavai President china kasat haira. Naga Republic Day hina Naga free country khangasāwui symbol ngasāya kaji hāngda saklāk kahai zimiksho hili yurwui vang ngarānmi kahai shipai kala freedom fighters bingla Naga nation kasemli contribute sākahai Naganaobing saikorali President china khayākashi phongshoka. Ithumli Varena mikahai sovereign lan khipānakha makhuithui ngasak phalungmara da Keo Dukhu na kasatsanga. Ithumwuili khalei khangachā timlonli samkaphang lan matailāk eina petroleum ithumwui mineral wealth chi Nagawui political mashunli khayā makashi sākashibingli makhuising ngasak phalungmara kaji President china hānghaira. Naga political solution atam zangkahai hi NSCN li phenda lei, kha Naga solution atam kazang chi India wuili khaleina da GPRN kathāna china hānga. Naga solution wui aming eina kachikathā forces na Naganaobingwui memorandum, Naga Club na mikahai, Simon Commission 1929, Naga Independence Declaration 1947, kala Naga Plebiscite 1951 hi mashur khavai sāda khalei kaji hāngda, zingkum 70da lāngda Indian sorkarwui zakshimeikap kaji political la military pressure samphang kahaibingna Indian Constitution wui azingli solution samphang khavai athumwui mashun yora kaji maphaningvārarmana da hāngsanga. Zingkum 70 lāngda ashee shairanra kala chara tākahaiwui thili Naganaobingna solution akainao ningchāngda khalei maningmana da Dukhu na hāngsanga. Ithumwui thorinchān ngashan kala Yezobowui aman kasak chili nganingda national identity machiho khavai kasat haira. Khayon makhalei richumnao shāshā thingthingli Indian Army na rekkharek kahai chi kathāda malaipaira khala, ningai khama maleila Naganaobingli shimit mira da Indian Prime Minister akhana hāngkahai chi Thorinjanna mamalailākmara da Tukuna hāngsanga. Kha Naganaobing chamlala mangazanmana, Varena ngasomiya kachi hāngda kakhangla kaping eina muivāki kachina da President china kasatsanga. Yengbang Massacre, Matikhri Massacre, Oinam Massacre, Mokokchung Massacre, Oting Massacre hikathāwui victim bingli National Martyrs sāda GPRN na declare sāmihaira. National Martyrs bingwui naongarā ara azābingli NSCN GPRN na ngachonmira kajila hānga. Victims kaikhana athumwui khararchan maphongshokla, kasāinakha khanang kapam, chap kapam leidalei. Nathumwui khayon maningmana kachi theida malung kazang eina shokkhavai, makhamashung shokkahaiwui khararchan hāngchithei khavai NSCN GPRN na welcome sāya da kasat haira. Kangpokpi District shong Central Forces kala Manipur Police na Search and Area Domination Operation kazatli khutlaila akap akai ngatateida samphang haira. Sothang pao mikashok athishurda combined team na K Jaljang eina K Patbung khaungli pemthang ngathor pung 7 shikhali operation vāya. Operation chili magazine kazang 7.62 mm rifles khani, 7.62 mm live rounds kathum, magazine kazang 303 bore rifles akha, magazine kazang local pistol 315 bore akha, gas ajo eina ngasoda air pistol 22 akha, bombi naomei akha, live rounds 12 bore chiko, Baofeng radio sets phangā, radio set chargers kathum samphanga. Legal formalities wui vang otbing chi police station li misang haira da hānga. Indian sorkarna terrorism li zero tolerance policy leiya kaji Home Minister Amit Shah na hānghaira. India li Naxalism 2026 kum shimit mihaira sāra kajila hānghaira. Rajya Sabha li Home Ministry wui ot maram ngaphat ngayei khuikakāli Shah na kahāng, Narendra Modi sorkarwui Article 370 abrogate sāda Constitution kasembingwui ningrin ungshungmiya da claim sāya. Article 370 china Kashmir li separatism wui angayung ngasāsāya. Kha Constitution kasembingna provision chi temporary haimida chi abrogate sākhavaila article chili semmihaira sāra da Shah na hānga. Amit Shah na kahāng, Jammu and Kashmir li terrorism maram, left wing extremism kala North East wui insurgency hi India wui hakmeithui kachi challenge ngasāsai. Zingkum hangmatiwui alungli richumnao 92,000 li sāthatda hikathā kasakli deal sākhavai hotkhanā maleikasā chi Modi sorkarna sāhaira da Shah na hāngsanga. Terror otshotli civilians kala security personnel kathi mashing mathālāk eina suitāhaira kachi Shah na hānga. Jammu and Kashmir li terrorism wui eina kathi Modi sorkar atamli 70% suitāhaira da Home Minister china claim sāi. Ridawui sorkarna Naxalism li khangasung pheikar makhuimana da Shah na phena. 2026 kum Mayo tarik 21wui alungli ngalei hili Naxalism tanghaira sāra da Amit Shah na hānga. Shah na kahāng, North East li kachungkha chingri eina lei, Modi sorkar kharā eina hakkasang reikasang khuirāya da Shah na hāngsanga. 2019 kumwui eina sorkarna Peace Accords 19 shoi sāhaira. North East apamli militants 10na hamkasang samphanghaira da Union Home Minister china hānga. Thoubal District Yaithiba Khunouli Mega Food Park kasemli lupā khayam kazā ningkhangmong leihaira. Park chiwui steel ngavei lupā 33,98,823 eina semkāya kaji experts na amui yanglaga semkahai chiwui aman lupā lakh 3 malāngmara jira da IT paoli samphanga. Mega Food Park chi Pradhan Mantri Kisan Sampada Yojana wui akai akha sāda Ministry of Foods Processing Industry na implement kasāna. Sorkarna Mega Food Park projects hangmatida akha mayāmida chiwui ngachaili 24 shohaira. 17 implement sāmahungda leiya chi. Yaithiba Khunouli Mega Food Park semkhavai Ministry na project aman lupā 81.83 crore mayāmiya. Chiwui 17.48 crore release sāda peichaoda utilize sākahaina da hānga. Kha infrastructure aman henlāk eina kachithei matailāk eina main gate wui aman yanglaga lupā shichin khangui kala khayam kazā ningkhangmong leingasak haowa. Official records athishurda main gate kasem ot chi Mayo tarik 2 2021 li contractor SN Banvai li miya. Kala chi atam chitharanwui Manipur Food Industries Corporation Limited Manager Director na issue kasāna ji. Kha estimated eina kachangkhat aman katāli khangatei yanglaga stakeholders la yarina makhamayā leingasak haira da IT pao china hānga. Shongfa masemkhami makhamayā phongshokda National Highway 37 Langjing Ajaobali shanao sanna protest pamhaira. Shongfa mathāda mahaikhamiwui vang sorkarli makhamayā Langjing Ajaoba Meira Paibina mathānda ngathorva shongfali pamphinlaga protest sāya. Group chiwui Secretary Nandeibam Ongbi Memcha Devina kahāng, shongfa chi blacktop hammi khavai pochinglala mamayāmithuwa. Shongfa zakkashi chiwui chifa chihāna phasāli sākaza leingasak, kala accidents shokkazarna mirinli risk leingasak haowa. Shongfa semran thakda semmi khavai border group china Chanreili pamkhamda protest kasā ajiwui hina kaphangāna da hānga. Akha leivat la khanganai shokhaoda zakshimei haowa da hāngsanga. Sorkarna mayangsangmila ngahān kakā maleithuda malung vātsak eina protester bing china shongfali mari pipes hamkhamda gari mamakān ngasaklei lei. Shongfa semmi khavai authorities na kachanga pheikar makhuimiranglakha eina tangda athumna protest sāvāra jihaira. Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI na civil society organizations kateili ngasoda National Register of Citizens, NRC implement kasā pohaira. Athumna Chin Kuki narco terrorism groups bingli action kakhui demand sāya. Kala NRC implement masāranglakha delimitation exercise kharā mamayāmara jihaira. COCOMI spokesperson Khuraijam Athaobana kahāng, identification mathāda malei kala illegal immigrants li khuikashok maleila delimitation process kharā mashun masāmara, china indigenous naobingli sāzara da hānga. Electoral rolls li makhamashung voters 60,000 zangsāda china state li demographic manipulation khalei ngaririk eina chitheiya da COCOMI spokesperson china hānga. NRC marāranglakha delimitation kharā china leiha dar kharābingli legitimize sāmi ngasak haora, native communities bingwui mashunli sāzapai leihaora da COCOMI china hānga. Suspension of Operations Agreement li kazang kaphungshong operate kasā Chin Kuki armed groups bingwui atungli sorkarna decisive military crackdown sāmi khavai COCOMI na pohaira. Group bing chi nishariwui pheisā sing kala khutlai khalon ot sāda apam hiwui rot khamarat la stable makasā mataisang ngasaka da Athaobana phenhaira. Sorkarwui shoikahai policies hina militants bingwui activities checks masāla leingasakda indigenous Meitei bingwui mirinli risk leingasaka da Athaobana hānga. Myanmar wui eina rākazang illegal immigrants bing phākashok kala athumli hanung khangasak hi khamataiya sāda khuiphalungra da COCOMI na kasat haira. Yaruibingwui vang phākhavai kasāli katommida Assam Rifles na Kamjongli Old Age Home dedicate sāhaira. Operation Sadbhavana Project azingli kasārnao sikar kasā kala katongana ngayinkhui khavai apam ngarānmihaira. Old Age Home semmi khavai Old Age Association of Kamjong na Assam Rifles li povāda semmi khavai shim chi ramnaobingwui pāngli mikāhaira. Kala tharkat kāhaira ji. Facility li village headman na local pastor, village secretary, kala village authorities bingwui mangāli tharkat kāmiya da hānga. Pao hi Imphal Times li samkaphang athishurda khamina. Latluida ajawui khamataiya paobing. Churachandpur Relief Camp li zingkum chikonao thihaisāda mina sākathat phenhaira. Ningkakrik leihaira. TKSA na WTR na thānda Ukhrul Headquarter li 46 Naga Republic Day mayonhaira. Naga Solution atam kazang NSCN li kaphen mangayimana, chi Indian sorkarwui pāngli khaleina da GPRN kathāna Keo Dukhu na hānghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.